Цӕй, Филипп, нӕхӕдӕг дӕр иу ӕмдзӕвгӕ куы бакӕсиккам. Ма цы бакӕсӕм? Кӕд райдыдтам Къостайыл дзурын, уӕд ӕй Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ искӕцы бакӕсӕм. Балцы зарӕг. Балцы зарӕг. Зонын ӕй. Уӕд ӕй бакӕсӕм. Бакӕсӕм. Цӕйут, ӕфсымӕртӕ, урӕдтам нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ, Иры лӕппутӕ. Скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй, рухсмӕ ӕнӕзивӕг, цомут ӕнгомӕй. Рӕстдзинад уарзынӕй скӕнӕм нӕ фӕндаг. Хемардзӕ магуса, фесӕф, нӕуӕндаг. Ӕвитауди Къостайы ӕмдзӕвгӕ «Балцы зарӕг». Алӕвӕрд ӕртӕйӕ куыст кӕны дарддӕр. Алӕвӕрд ӕ, мах та дӕумӕ. Мох дӕр дӕмӕ, фӕлӕ Къостамӕ ӕз ацы ӕмдзӕвгӕ куы дзырдтон, уӕд Къостамӕ кастӕн. Къоста та и уӕртӕ уым лӕууы йӕ памятник. Цыртдзӕвӕн. Памятникӕй фӕзӕгъынц, уый цыртдзӕвӕн. Чызджытӕ абон хорз, уӕ хуызӕлдзӕн ӕмӕ ирон ӕвзаг дзӕбӕх зонут. Лойфок куыд хъӕуы адӕмы виппойды сӕ бынатӕй фезмӕлын кӕнын. Уӕ бухур сывӕллӕттӕ, лидзгӕ мо кӕнут, ахӕмӕй уӕ ницы фӕрсӕм. Кӕцы скъола ахуыр кӕнут? Ӕхсӕзӕм. Ӕхсӕзӕм, нӕ? Ӕхсӕзӕм иу ӕмдзӕвгӕ тынг зонынц куыстӕн. Гино Гиногис, смохтарӕй мӕнмӕ гӕсгӕ зондзыстут. Иу гӕды нӕм ис. Къонайы хуыссы, аргъӕуттӕ мысы. Ого, тынг хорз. Мӕ зонут, нӕ театр кӕй номыл у? Уы. Зӕгъай? Къостайы. Къостайы номыл. Мӕ кӕцӕй зоныс? Мӕ фыд мын ӕй ӕрвыста. Дӕ фыд дын ӕй загъта, нӕ? Тынг хорз. Мӕ вӕйын байдас нӕуи дӕхӕдӕг театры спектакльтӕм кӕсын байдас? Къаддӕрты вӕййын. Скъола. Мӕ дзы цы хъуыды кӕныс? Нисалджыныл хъуыды кӕнын, фӕлӕ чидӕртӕ цъус хъуыды кӕнын, афтӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ дзы фӕцыди? Тынг хорз. Мӕ Къостайы тыххӕй ӕз базыдтай уый, ома нӕ театр Къостайы номыл у. Мӕ Къостайӕн зоныс исты ӕмдзӕвгӕ? Манудзе. Мӕ кӕцы аз амарди? Уый дӕр нӕ зонын, нал ӕй бахъуыды кодтон. Зӕгъун дын ӕй зе. 1859 азы. Бахъуыды кӕндзынӕ? 1800. 1800. 1809. Фӕндзай? Фӕндзай форостӕм азы. Дзӕбӕх ут лӕппутӕ уӕдӕ, бузныг уын. Кӕсут хорз адӕм, Филиппӕн ӕмкусджытӕ фӕзынди, цы ссардта йӕхицӕн кусджыты. Бакӕсут-ма, бакӕсут. Дуармӕ цӕмӕй? Цӕй уӕдӕ, ӕз мӕ ацы дыууӕ лӕппумӕ бацӕуон, се взонг, сӕ хуыз хорз у, ӕвзонг сты. Лӕппутӕ, уӕ бон хорз. Цалдӕр фарстӕм ратдзынӕн. Искуы нӕхи ирон театры уыдыстут? Та? Мӕ уӕ нӕ фӕнды мӕм бацӕуат? Ирон ӕвзагимӕ зонгӕ стут, хохорӕй кодтат скъолайы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Брытъиаты Елбыздыхъоимӕ зонгӕ стут? Да. Кочысаты Роза та? Брытъиаты Елбыздыхъомӕ Кочысаты Роза сты фыццаг драматургтӕ Ирыстоны зӕххыл. Елбыздыхъо нӕлгоймӕгтӕй ӕппӕт фыццагдӕр, фыццаг сылгоймаг та Роза уыди. Точно не исчезну. Цӕмӕй нӕма фӕцӕуид, хӕнӕн ӕфтӕ загътай, нӕ? Бузныг дӕн. Дӕн дӕр бузныг. Дзӕбӕх ут. Ста цӕуын дарддӕр агурын адӕмы, кӕимӕ ныхӕстӕ кӕнун. Кӕс-ма, Лона, Лона дӕ мол. На, одноклассница. Одноклассница. Да буне судзям бофарсынӕй, да цӕмӕй бофарстунӕй. На. Де уже зоныс. Ды цы фарста зоныс, нӕ театр кӕй номер, Къостай номер. Мӕн боцу мӕ бофарс. Просто Къостай. Бофарсай, кӕй номер дому нӕ театр. Чум. О, да, ма ватай. Ом юзах май вама, сте бодор. Мы разговариваем. Va là hoje. Бофарсай, бофарсай, бофарсай. Вады, Дром. Дромы театр, кай номер хассы. Мама, я популярная. О, гарагай барзут нижрас. Бузныг, бузныг, роводидензе. Табун хурставан. Да, да, занжен хоздани, занжен хоздани. Ви Де азунзена театр кай, на дрому театр кай номер. Костойст спектакль там да. Окцур тэдзе зунзена. Но, никай. Никай зунз. Вато драматург. Исте драматург зунас. Костан исте зунас. Вата се зунас. Еще. Исте захвато. Яман ничего зуна. Дахубиту. Найман. Омцороз. Маш, кулай фастарашта. Шаурма видаук. Шаурма. Цолзохари соцтакка. Ив. Ив дасна? На. Ив. Вада ив. Ив. Дарна. Ага. Рацума. Касма. Имона зах д зунзена кустем завгатай исте. Но. Азу. Ницезе зунс. Но. Ремес кокоде канай. Умаш захун. Исте. Вабун хурс. Кустой тхайнафанде исте таво фарсын. Кусто кацозо ройгордис. Цезе зунут куста. Не верь, что я забыл родные наши горы, густой немеркнущий глубокий небосвод, твои мечтательно задумчивые взоры, и бедный наш аул, и бедный наш народ. Штор бузнегвен. Бузнегвен. Чабахут. Филипп, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къостайы алчидӕр нӕ зоны ӕмӕ кӕд нӕ зонынц, уӕд сын ӕй мах бацамонӕм. Ныртӕккӕ сылгоймагы бафарстай. Куыд нӕ зонын, стӕй куыд райдыдта, куыд рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ. Ху, фӕлӕ йӕ ды та бафарстай, Къоста кӕцы азы райгуырдис? Мӕнӕ цӕмӕн нӕ сдзуапп кодтай, кӕцы азы райгуырдис, уый дӕхӕдӕг нӕ бацамыдтай? Чи зоны, йӕхӕдӕг дӕр феностай. Мыййаг дӕхи дӕр ферох и, Филипп? Мӕхи нӕ ферох и. Уӕдӕ ма бацамонӕм. Ӕз дын ӕй зӕгъдзынӕн, кӕцы азы райгуырди. 1983 азы. Раст нӕ дӕн? Нӕ дӕ раст, Филипп. Уӕдӕ кӕцы азы? Хетӕгкаты Къоста райгуырдис 1859 азы. Цӕг. Ху, ныр фӕцӕмах, нӕ фыццаг фарста цы уыдзӕни? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къостайы тыххӕй. Къостайы тыххӕй ӕрфарсӕм. Табун курс. Къостай тыххӕй нӕ фӕнды бофарсын. Къоста кӕцы азы амардти? Зоныс ӕй? Я уже ничего не вспомню. Мӕ ӕмдзӕвгӕ та? Тоже не вспомню. Ничем дзы хъуыды кӕныс? Мӕ хорз. Цӕстӕ бузныг. Ну так, цыдӕр ныхӕстӕ ныхӕстӕй, фӕлӕ полностью я уже ничего не расскажу. Цалдӕр ныхасы кӕд гӕнӕн ис, цы зоныс, уый нын балӕвар кӕн дӕ хъуыды, дӕ ныхӕстӕ. Уый фӕкӕнӕд Гостона фыста. Уый? Зонын, фалерын нӕ разурджан как бы. Цалдӕр ныхасы йеддӕмӕ нӕ дзынӕхъа. Додой фӕкӕна нӕ райгуырӕн бӕстӕ, сау фӕныкӕй дӕ куы фенин фӕлтау, зӕйуӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, иу ма уӕ фезмӕлӕт искуы лӕгау. Стыр бузныг дын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къостайы зонӕм. Афтӕ нӕ уымӕй нӕ зонӕм. Рубрика Джах. Мбал мын никӕм дӕр ӕмбал. Филипп, зонут ӕй сымах дӕр, иуылдӕр, фӕлӕ мын цыдӕр фӕци, цыдӕр. Фӕлӕ мын цы фӕцис, уымӕ ницы зонын. Филипп! Филипп! Мӕнмӕ гӕсгӕ О, Филипп! Хоу! Кӕм дӕ ка? Мӕнӕ дӕн! Къостайы фӕстӕ куыд бамбӕхстӕ, мӕ куыдта? Джах! Джах нӕ фӕлӕ, дзӕбӕх. Цӕуыл мӕм кӕсыс? Джах нӕ фӕлӕ, дзӕбӕх зӕгъын, дзӕбӕх. Куыд? Куыд нӕ фӕлӕ, куыд? Уф! Уффытӕй нӕу, Филипп. Не взаг тынг музыкалон у ӕмӕ тынг хъӕздыг у, мӕ хъӕуы раст дзурын. Цы дзурыс? Ирон ӕвзаг ма та кӕй хъӕуы? Суӕлдай куыд ӕрдзурай? Ныр Цхинвалӕй дарддӕр никӕй хъӕуы. Мӕ кӕй цырты фӕстӕ бамбӕхста, уый дӕр афтӕ зӕгъы. Уый афтӕ нӕ зӕгъы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ. Фӕлӕ? Фӕлӕ ацыдыстӕм. кӕдӕм? Розма! Емӕ хорз. Нӕ театр кӕй ном хӕссы? Къоста. Хетӕгкаты Леоны фырт Къостайы. Мӕ уӕ нӕ ферох ис Къоста кӕцы аз райгуырди? Ему исполняется сейчас 100, 100 сколько лет? Ну, да, вот в октябре, первых моих Мӕ фӕстӕхатт цы спектакльмӕ кастыстут? Ох, Рогеноутен. На концерты будут какие-то донор Босан, когда истикуваеват. А спектакль на Рогено. Мӕ цы хъуыды кӕнут афтӕ? Цы хъуыды кӕнын? Советон рӕстӕджы ма советон ускуртӕ, фӕндон. Вот это, уыдон если бы возродили их, как было бы хорошо. Мӕ дзы пасӕй фӕндон ибон цыдис, уый дӕр аразынц. Уый Дзӕуджыхъӕуӕй иу режиссер ӕрцыди мӕ йӕ вӕры. Чи у уыцы режиссер молодой? Зонгиси. Фалӕрдыгон у. Фалӕрдыгон у. Мӕ цогтюртӕ цӕуынц уӕ зӕрдӕмӕ, кӕд кӕй кӕй хъуыды кӕнын? Ну, во-первых, мӕнӕ ирон рӕстӕджы вот ближе сюда Галуанты Люда уыди, Абайты Маирбег уже нал ацыди, фӕлӕ мӕ Чочиты Къӕдзӕх, так сразу не могу вспомнить. Габароты Давид? Давид Габараев, да. Федя Харебов. Губката Евелина, Цхуrbаты Света. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз актертӕ уыдысты уыдон дӕр. Ӕнцӕз нӕ баййӕфтон кӕйдӕрты, фӕлӕ сӕ афтӕ адӕммӕ куы байхъусай, уӕд сӕ тынг ӕппӕлынц. Между прочим, мӕ мады фсымӕр дӕр уыди актер, заслуженный артист Грузинской ССР Губиев Георгий. Он играл, это, Овода играл, все это, Гати, дӕр, это, Усгур Гаци. Усгур Гаци. Уый дӕр нӕм ӕрӕвӕрынц. Солнышко, театрмӕ куы бацӕуын, цума вот захожу в храм, честное слово, да. Ну, к сожалению, уже давно не было. Вот только кӕд исчи бацӕуӕм афтӕ концерты, вот одна бацӕуӕм. Хорз уӕдӕ, уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Бузныг. Дай Бог почаще людей, если бы стали ходить. На Зонску школьников тоже надо приучать, учеников к, это, к театру. Ма уыдоны дӕр ӕрӕмфарс, махӕн фарс. Нӕмӕнгӕй, приобщать к культуре обязательно надо учеников. Хорз уӕдӕ, дзӕбӕх ут, стыр бузныг уын. Ута кӕрӕдзийӕн салам куыд дӕттой, уый зоныс? Нӕ. Бацамонӕм дын ӕй. Дӕ рахиз къух райстай, иумӕ ӕрбакодтай, дӕ сӕр ӕркъул кодтай, дӕ бон хорз. Джабах ут, бирӕ ста. Кӕмӕ дзурыс ка? Мӕн мемӕ дзурыс ма, кӕдӕм кӕй ут кӕмӕн дзурыс ка? Чи у? Кӕм и дзӕбӕх у ирон ӕвзаджы сымах ныхас нӕй. Кӕмӕфӕндӕр куы дзура, хистӕр уа, кӕстӕр уа, уӕддӕр ын дзурыс ды. Ерын мӕм байхъус. Къоста кӕцы аз райгуырдис, уый зоныс? Нӕ. Цӕмӕн нӕ зоныс? Ферох. Уый гӕнӕн нӕй ма дӕ ферох уа, барӕй кӕныс? Нӕ зонын. Бацамонын дын ӕй. 1859 аз 15 октябры райгуырдис Хетӕгкаты фырт Хетӕгкаты Леуаны фырт Къоста. Курс. Ма кӕцы аз амардис, уый дӕр нӕ зоныс? Нӕ. Нӕ. Хетӕгкаты Леоны фырт Къоста амардис 1906 азы фыццӕгӕм апрелы. Табовси, цӕй ма ӕфсӕрмы кӕнын, зонын ӕй дзӕбӕх лӕппу дӕ, кафгӕ дӕр кӕныс. О, хӕдӕгай, кафгӕ кӕныс. Симд кафыс, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зоныс симд кафын. Симды кафтӕй дӕ иугъдуӕй бафӕрсун. Чызджытӕн ӕмӕ лӕппутӕн сӕ дыстӕ даргъ цӕмӕн вӕййынц симд кафгӕйӕ? Кӕрӕдзимӕ сын нӕй гӕнӕн Пикассо ӕвналын. Ӕмӕ сын цӕмӕн нӕй гӕнӕн? Зӕгъӕм, афтӕ ӕрцыдис ӕмӕ лӕппу чызгыл аныдзӕвыди, уӕд цы уыдаид? Ричын. Куыд ын ис? Ӕз дын баххуыс кӕндзынӕн, кӕд дӕ бон иронау зӕгъын дзӕбӕх нӕ уӕд. Уӕд дзы ӕрцыдаид, ӕрцыдаид тугкалдтӕ. Уымӕн ӕмӕ чызджы ӕфсымӕртӕ Ӕрбацыдаиккой ӕмӕ уыцы лӕппуйӕн йӕ туг, уыцы лӕппуйы кӕнӕ амардтаиккой, кӕнӕ йын йӕ хъусӕн ралыг кодтаиккой. Хъуслыг куы уӕд уый нысан кӕны ӕмӕ худинаг, худинагӕй, худинагӕй худинагы номыл баззадис ӕвӕцы адӕймагыл. Ацы нӕлгоймӕгты уӕнгӕджы скодтон. Ибон дӕр сӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ уый. Цыдыстӕм, цыдыстӕм. Ирон домгъӕ мемӕ. Ирон домгъӕ немӕ. Холавӕрд а. Цацам смохма. Мосестут, стка москанут. Стка сканут, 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 стка, стка, стка. Ва фастолицестам. Ва бун хурс. Иронау дзӕбӕх дзурыс. Хурс. Хитакоты куыстой мӕ зонгӕ дӕр. Фарсам, цыра. Гӕнӕнӕй. Йӕ фыды ном ын зоныс? Тынг хорз. Филипп кӕсыс? Хитакоты куыстой. Зоны. Йӕ фыды дӕр ын зоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ Семӕ фы. театры тыххӕй дӕр исты зондзынӕ. Фӕстӕход кӕд уыдтӕ? Мӕнӕ ивгъуыд концерты. Концерты ӕмӕ дзы спектакльтӕм ницӕмӕ фӕкӕсыс? Офтама, фӕйнджы бойдод моментта. Мӕ дзы дӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыди? Офтан ӕлхъуыды кӕн. Актертӕй искӕй зоныс? Концерты та цы концерты дзырдта? Кӕимӕ иунӕгӕй кафыдысты? Концерт кохты. Мӕ дӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыди? Джах, джахал кафыдысты. Кӕс-ма, джах нӕ, фӕлӕ дзӕбӕх. Дзӕбӕх. Кӕрӕдзийӕ рост кодтам уыцы ныхасы тыххӕй. Кӕнӕ та джабӕх. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ, ирон ӕгъдау дзы федтай уыцы концерты? Дӕ зӕрдӕмӕ дзы кӕцы кофт фӕцыдис? Гурский. Гурский, хӕххон кофт, нӕ? Хетӕгкаты Къостамӕ фӕстӕмӕ раздӕхӕм, ӕви театрӕй уадзӕм дӕр? Театрӕй дӕр алцыдӕр хорз загъта, стыр бузныг дын. Бузныг. Дзӕбӕх у. Аха, фӕцӕуӕм. Уӕ бон хорз. Уырдыгӕй сты. Зӕгъут ма нын, Къоста кӕцы азы райгуырди? Прямой эфир Не, не прямой. Кривой у. Кӕд? Мӕдз. Уӕд. Нӕ уӕд. Ногоз. Зӕронд аз. Ихуат ма кӕдз. Нӕд. Нӕуӕдз. Мин. Дыууӕ. Ӕртӕ. 40. Рагӕсыдтӕн мӕ нал зонын. Нолай зон смохтарай тыххӕй ӕрхъуыды кодтон. Хъуыды кодтон мӕ мӕ 40 загътон ӕмӕ мӕ гӕсгӕ 40-ы фӕстӕ цы Орах цы оценка фӕисыс? Иттӕг хорз базыдтай йӕ. Бузныг. О, фӕлӕуут ма, фӕлӕуут, фӕлӕуут ма. Лӕппутӕ. Абон хорз. Лӕппутӕ, лӕппутӕ, Цы хӕрыс? лӕппутӕ. Кириешки. Кириешки дзӕбӕх сты? Ой. Мӕнмӕ гӕсгӕ Къостайы тыххӕй дӕр афтӕ дзӕбӕх зондзынӕ. Цы нын дзы зӕгъдзынӕ, кӕд сӕ райгуырди? Я стайна зон, фӕлӕ бирӕ стихтӕ зон. Цы йын дзы зоныс? Фыййау, сыст райсомӕй лӕгау, лӕскдзӕрӕн. Кӕсыс Филипп? Лӕскдзӕрӕнӕй дӕ бон уыдзӕни исты радзурӕн цыбырӕй. Масаногъуын. Сӕрӕй куыд райдыдта? Раджы. Раджы илӕг ма лӕскдзӕрӕн, и мӕгуыр лӕг цард. Уӕйыг ма лӕскдзӕрӕн, и мӕгуыр лӕг цард. Нал уыд мӕгуыр лӕг йӕ сӕрӕн, уыд хорӕй йӕ мад. Стыр бузныг дӕн. Театр вӕм байдал искуы? Нӕ. Нӕ, боцуй спектакльтӕ дзы цӕм байдал, мӕй боцу куыстой спектакль дӕр дзы вдисӕм байдауынц. Мӕй боцу мӕ бокӕс дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Стыр бузныг дӕн. Дзӕбӕх у. Кӕцырдӕм уыдсӕм? Голливурдӕм ӕви рохсырдӕм? Рохсырдӕм ӕви Голливурдӕм? Розмӕ. Розмӕ, олыхотта розмӕ. Ӕрмӕстдӕр розмӕ цӕуы олӕвӕрд. Олӕвӕрд йе куы вӕййы, уӕд дзы рахиз галиу нӕ, ӕрмӕстдӕр дзи розмӕ. Ӕрмӕст гыццыл фӕзылдтӕ, афтӕ розмӕ цыдтӕ. Ирон домгъӕимӕ иумӕ розмӕ. Кӕмӕ боцам, Филипп? Одунмӕ боцам. Цы зӕгъдзӕн? Бахудтысты, сӕ мидбыл бахудтысты. Дӕ бон хорз, лӕппу. Мӕ чиныг дӕм федтон, мадам, бацыдтӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цы чиныг у? Фантастика. Фантастика. Мӕ ирон чингуытӕ кӕсыс? Сегасӕй тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Куыдӕй зӕгъон? Фӕтчыгӕн Къоста. Къоста? Тынг хорз. Къостайӕ цы уарзыс кӕсын? Куыдӕй зӕгъон? Oft Ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕмдзӕвгӕтимӕ йын зонгӕ дӕ? Дӕ бон дзы у исты радзурын? Ӕнӕхъӕнӕй нӕмӕнг нӕу. Гӕнӕн ис, нӕ, нӕ. Мӕ уӕд та зӕгъ, Густо кӕцы азы райгуырди? 1100. Цӕй, Филипп, нӕхӕдӕг ын ӕй бацӕвунӕ. 1159 азы райгуырди Густо. Ма марди 1906 азы. Бахъуыды кӕндзынӕ? Тынг хорз. Бузныг дын. Бузныг дын. Дзӕбӕх у. Салам. Hello. Лера. Лера. Къостайы тыххӕй нын цы зоныс? Ницы. Цы мдзӕвгӕ? Кӕцы азы райгуырди та? Уырыссагӕй зоныс? Бузныг. Сывӕллӕттӕ, бон хорз. Фӕнды мӕ базонын сымахӕй, афтӕ мӕм кӕсы мӕ зонут. Хетӕгкаты Леоны фырт Къостайӕн йӕ фыды ном цы хуыйны? Хетӕгкаты Леоны фырт Къоста. Мӕ йӕ фыды ном нӕ зоныс? Цы хуыйны? Леон. Леон. Кӕцӕй бацыдтӕ? Сымахӕй уӕхӕдӕг загътат. Ӕцӕг. Мӕ Хетӕгкаты Леоны фырт Къостайӕн цы мдзӕвгӕ зоныс? Фӕззӕг. Фӕззӕг. Дӕ бон цы заманӕй радзурай? Нӕ. Ӕвӕццӕгӕн, афтид йӕ ном сахуыр кодтай, нӕ? Ды зоныс исты? На, фӕззӕг зӕры. Ды дӕр ын йӕ ном зоныс? Куыннӕ. Дарддӕр ӕй дӕ бон цы уыдзӕн радзурын? Мӕнӕ мӕ бон дӕ. Кӕцы азы райгуырди, уый зонут? 1900, нӕ, восьмой. 1100. Кашидар. 1150 фарастӕм аз. Нырма азонӕн ирон ауфта, ит кӕнӕ журын. Ифарстом ӕмӕ миснуджы театрмӕ исчи сӕмбайда. Знаю. Мӕ скъолайы уашамын дӕр нишамай. Мӕ дзы цӕмӕ фӕкӕсын байдӕут? Исты ма исты сцена джуквая. Эват. Спектакль еще исты джуквая вати бокасам. Мамонӕн ӕй театр кӕй номыл арӕзт у? Хетӕгкаты Къоста кӕй. Уый. Базыдта йӕ. Стыр бузныг уын, сывӕллӕттӕ, бузныг. Уӕ бон хорз, лӕппутӕ. Ифарста мӕм ис Къоста, дӕ хъуамӕ зонай. Хетӕгкаты Леоны фырт Къоста кӕцы азы райгуырди? 1959. 1100. А, 1959. Раст ӕй загътай. О, фӕлӕут ма. Цы зӕгъыс? Фӕлӕ ма гыццыл. Ой, мӕнӕ зонгӕ чызг у. Мах ӕй зонӕм, мӕ ацы чызг театрӕн цыфӕнды фарстал дӕр сдзуапп кӕндзӕни. Эмонӕн ӕй зӕгъ, нӕ театр кӕй номыл арӕзт у? Хетӕгкаты Къостайы номыл. Хетӕгкаты Къостайы номыл. Нӕ актертӕ искӕй зоныс? Искӕй дзы зӕгъ. Бибылты Сослан, Натия Чохели, Бекъойты Филипп. Народ, народный артист. Кӕцы у? Народный? Уже народный? Ме мбал Филипп. Ме мбал Филипп. Филипп, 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 Филипп. Алыгъдис мын Филипп, цалынмӕ ӕз сывӕллӕттимӕ ныхас кодтон, уӕдмӕ. Цӕй ӕмӕ йӕ баййафӕм ӕмӕ та искӕй ӕрфарстытӕ кӕнӕм ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон ӕгъдауӕй. Цӕй диссаджы боныгъӕд у. Ахӕм бон ӕрбад ӕмӕ Къостайы чингуытӕ кӕс. Йе мдзӕвгӕтӕ, йӕ пьесӕтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къостайы хуызон. Къостайӕ, Къоста ирон ӕвзагӕн цас сарӕзта, уый бӕрц ничи. Фӕлӕ ма иронау дӕр иу пьесӕ куы ныффыстаид, уӕд уыдаид тынг хорз мӕнмӕ гӕсгӕ. Ис ын иу пьесӕ «Дуня», уырыссагау фыст у, ирӕттӕн ын нӕ фаг кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ Ӕлборты Сабинӕйыл амбӕлди Филипп, ӕмӕ хъуамӕ иу чысыл ӕрфӕрсӕм. Лӕппутӕ, абон хорз нана, иу цалдӕр фарстын дӕр нӕ. Ирон лӕг дӕхи хоныс, ироныл дӕхи нымайыс? Хетӕгкаты Къостай зоныс? Зонын. Дӕ фыды ном куыд у? Леуан. Ай, диссаг, диссӕгтӕ, диссӕгтӕ. Хорз у, ацы дзуаппыл мын арӕх адӕм низ Ацы фарстыл мын адӕм арӕх низдзуапп кӕнынц, мӕ мам нӕй зӕгъ, кӕд созамордис, уый дӕр дӕ фарста. 1906 Ивана. Тынг хорз. Мӕ ирон фӕндыр та кӕд созрауагъта? Ирон фӕндыр мыхуыры рацыд 1909 азы. 1809 азы. Цӕй дзӕбӕх дзурыс иронау. Уый тынг хорз у, тынг хорз мӕ зӕрдӕмӕ цӕм. Алӕвӕрд ӕ размӕ цӕугӕ. Дзӕбӕх у. Кокойты Михаил, дӕ бон хорз. Мама, машина нишан загъдзынӕн. Дӕхи ироныл нымайыс. Дӕ къухы чингуытӕ имӕ сӕ хъуамӕ... Тынг занджында. Тынг занджында. Къостай зоныс? Уе. Йӕ ном, йӕ мыггаг, йӕ фыды ном? Къоста Хетагуров Леваны фырт. Иронау та? Иронау, ирон. Иронау, ирон, да иронау. О, ма ирон. Иронау за. Хетӕгкаты Леваны фырт Къоста. Ма ма тӕхс, цӕй. Кӕцы азы райгуырдис, уый дӕр зоныс? Уый нӕ зонын. 1959 аз. Мӕнӕ 15 грамм зонын. 15 октября грамм. Тынг хорз. Чехойты Зарина дӕр ма нӕм саккаг кӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг бузныг, стыр бузныг уын. Ӕвӕццӕгӕн ахуырӕй цӕут, нӕ? Уӕдӕ кӕцӕй цӕут? Ахуырӕй. Зарина, мӕ Кристина, чингуытӕ кӕсын уарзут? Уе. Куыннӕ. Ирон чингуытӕ та? Уыдон дӕр. Ирон чингуытӕй цы бакастӕ? Гаглойты Владимирӕн «Пробуждение», фӕлӕ мӕ йӕ ирон ном ферох. Кристина! Филипп. Мӕ мама махӕн фарста дарис. Хетӕгкаты Къостайы зоныс. Ды ма нӕ дӕр зӕгъай, Магуса, ницы зоны. Хетӕгкаты Къоста кӕцы азы райгуырд? Ми мӕмӕ гӕсгӕ алчидӕр зоны. 1805 фарастам. Мӕнӕй куыд хъӕуы? Мӕ исты ӕмдзӕвгӕ зоныс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сегасӕй тынгдӕр цы уарзыс? Уарзын мӕ бон уӕдчигӕн радих кӕнын никӕсы у, фӕлӕ исчи ахӕмтӕ кӕд у, адӕймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ бавналынч. Иу дӕ зӕгъ. Зӕгъӕм, ныппар, кӕнӕ амонд. Дӕ бон суадзӕн ныппарӕй гыццыл радзурӕн. Кӕй зӕгъын, ныппар мын, кӕд-иу дӕм мӕ зарӕг кӕуӕгау фӕкӕса мыййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, уый зарӕг йӕхи фӕндиаг. Адарддӕр ӕй кӕнут. Ӕз дзыллӕ къаддӕр куы дарин. Куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин. Нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Ӕвӕццӕгӕн. Стыр бузныг дӕн.